Ba ndolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na msangu babe dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola joela sulabonba wenge di mala o langa o kalata bebotedi e pasa boso mwemba mwa boso. Ndena di malanga mo esele bisodi longe mwenge loba langu. Na mende otata onde dantangu omiyama ye olomea binyo biarabese ba mwenge loba langu. Loba langu tete nam enum sete wasenyese ginyango ewekino moina dolo gada loba ne mote moi moa moise tombanye biamu ewekeda emase longi loba langu webondene ewekeda emase longi loba langu webondene. Amen. Bebotedi e pasa boso mwemba mwa boso otenetila bena o bebotedi loba aweki moy na wasi. Amen. O bebotedi loba aweki moy na wasi. Yepe mbalena ninka niende bebotedi babwam kanyena o bebotedi. Nde munyenge mwamun mwenge onyola bonbunya bawenge onyola owana mba mwende odin kwala menena o bebotedi loba. Seto lambodi pepe o bebotedi loba. Njena jeno jende bepuma bibola weka la loba. Yene bolo nde etutele be lasu. Esi be na mo ke dititi. Nde o bebotedi loba yeketenge o nyola moy na wase. Nde o bebotedi peloba o nyola owa na o nyola mba. Biana di mayosobe o tete na di bumla yeye loba nde ata mopende atutele. Ninka nyebiso mwenya nde ninka nyanga mempe toso etengen pe bola biso di biye na yetena o bebotedi ma mese loba nde yetena o bebotedi basu momene loba nde ke jembala su na loba nde o bebotedi langa mempe wana biso o dimene la wele moloba o bebotedi balambote. Kapo kabon bunia bena eno jabe ya biso monde anga membe o bebotedi. Mongele masu manga mende o wala na mo e alasu yanga menende o busi sabe onyolao dute alasu langa mende bebote anamo e bolote yanga mende o jasu mwemba na mo e banja monde e o bebotedi
yetena awele momene obebotedi ba mambo mese bisope ditengen wele mo obebotedi ba mese mena jenombung todi masakano na di bepe mbaki o nyola budubo ao ebanja mo nwekedi mopende abi esoka nje eseye na a wekino momene tete ongwane biso na diwele okwala onyola mese diwele senga onyola mese diwele numsele onyola mese na obebotedi loba obebotedi loba obebotedi loba. Amen. Tete na mabolande wa masoma o nyola yene yala onyola bon bunya bwande dine ewe ya lunge nena mabola wa masoma onyola njema la nobe bisoka jongwane o nyola londo lasu atebe obebotedi batia bisongenya owele owa obebotedi ba lambote ndena nika nyongwa mpe bisobe mbakina omaduwane mese na tena o sulao masosme wa na nikebe ndota mikusa na bana banyuwe nikebe jemi ala babowedi umwasomwa bumwa jala bwam na onyola mane mese nikebe mpulima mamboa masu mpulima mlon masu nde na nja ya mwemba mongo obebotedi loba nikaibe bisosongo boti atatan na tena ubindi ya odnala Yesu Kristo. Amen.